capitulum et tricesimum inter pocula non solum de quibus et potione sermo conviuarum JULIUS hospite suos terrebus urbanis interrogat. Quid no ex urbe, octo dies ian sunt cum Romae non fui, nec quisquinterim hilitra sinde misit quam ren equipse praesens, nec absens per litteras quidquam con novi deo quod nu per Romae factumst. Ae milia, urbanis, ne mod tibi quidquam scribete rebus urbanis, nisi prius ipse epistolam scripsedis. Orontes, opus non est epistolas expectare, nam facelariquid noi per nuntios con noscere potes. Cor non serva lique in Roma mittis? Iulius, servi sunt mali nuntii, saipe falsos rumores nuntiant, nunquam servos meos Roma mitto. Cornelius, quid? «Hedi quendam servum tu vid in via Latina? Faciem recognovi saipeo inquidi? Julius Iuliusa Cornelio quairit quod nomen eisit. Cornelius, maliquot nomen graecum puto, midas fortasse, nec vero certusum, semper nomin obliviscor, nam mala memoria mi est. Orontes, midas est nomen regis, de quaec fabula narratur in qua durbe vivebat rex quidam avarus, nomine miras, qui nihil magis optabat quam divitias. Iulius, qui fablau dire non vult, urront interpellat, non midas inquit, sed meidus est nomen cui justan servi mei, qui heri oronte suero minime turbatus narra repergit tum paccus deus qui ob beneficium regi bene volebat dabo tibi inquit qui quid optaveris statim midas ergo dam inquit potestatem qui quid te digero in aurum mutandi <laughs> oxolum hi opto Bacchus et si regeavarum munus pessimo tau isse sebat, tamen promissum solvit. Iulius simpatiens, tace oronte singuit, omnes illam faula novimus. Ad Aemilia, quae fabula ignorat, aboronte quae irit, quam obren id munus pessimum sit. Cui orontes, stultit quaeris inquit. Mida asenim, quanquam terram lignum ferrum manu tangenduin aurum mutare poterat, famiet siti moriei batur, cum cibus quoquiet potio simulat quea reget acterat, aurum fieret. Post remo rex miser deoravit ut munus illud infelix revocaret. Baccus igitur e is vastitud in quodam flumine lavare tur cuius flumine aqua, simulatque quae corpora regis tacta est color aurea cepit Julius hic finis favola est orontes <laughs> huius quidem favolae finis est sed alien fabulam deodem odem rege novi, deus opollo e fecro tut midas aures asininas averet. Iulius satis est, fabulas tuas graecas audire nolumus. Radeamus ad meum medum serum qui, eri, au fugit aliquantum pecuniae secum auferens. Cornelius, eh, quantum pecuniae abstulit. Julius, gentum circiter se stertios, at quego illi servo praeter ceteros fideban. Post servo graeco nulli confidan, nequen in fide mea digni sunt, in fidi et nequan sunt omnes. In familia mea unum solum servum fidu esse credo. Hic, hic, Aemilia Miria Mari tu interpevat et St, quid noli servum praesenten laudare, Iulius davum conspiciens. <laughs> Se servus ad est, inquid, nole laudare praesentem. Medus vero plane infidissimus omniust, profecto in verbarabo ad quomnibus modis cruciabo si in venero priusque in italian reliquerit nisi pecuniam mihi redidrit in cruce figie tur cornelius metian si ad roma e latet difficulerit serum fugitiu in tant urbe reperire roma in tot servisunt quotomines liberi a Emilia fortasse Roma vid ob amor cuius mulieris <laughs> juvenis est medus quid non faciunt juvenes amoris causa hm credo apud poella romana latere. orontes ergo nunc reperietur nam vero esco scriptis et videos in libro qui vocatur ars amandi quod caelum stellas tot abet tua Roma puellas. <laughs> Julius. Hmm. Profecto, magnum praemium davei qui servum meum fogiti uc retraxerit. Cornelius. Quantum pecuniae dabis? Certum praemium statuere oportet. Julius. Tantum quantu illes surribuit, orontes gentum tantum se estertios sane non nimium praemium promittis ai miliautem marito suo suade tut clemensit noli meidum crucchiare si o in veneris clemens esto miuli. iuli gentum se ut magna pecunia est ut ai Orontes, necaliud quidquam surripuit medus. Iulius, an, cain seis eum praemium meruisse, quod manus abstinuit a gemmis tuis? Nimis clemente sunt mulieres, quam facele vidis ne quissimis in noscunt, at nostra melior est memoria. Aemilia, no in noctictum, domino severo totesse hostes quod servos servian in dominum clementam severum oderunt Julius servi me metuunt quidem nec vero derunt nec aniunquam sine causa servum punivi Sum dominus justus servus dominum injusto dit iust et severum metuit non odit ne servo quidem in injuriam facere portet sed nec est servos infidos aut fugitivos severe punire nec enim quid quam severe ius generis servos a maleficis deterrere atque in officio tenere potest. Neque quisquam me accusabit si servum meum cruciauero aut interfecero, idene est ius domini romani. Serva alienum necare non licet, ut scriptum in legibus, Nec verul la lex dominum vetat servum sumim probum interficere. Cornelius. Nec ulla lex permittit, non id est permittere ac non vetare, solo vir sapiens et justus, qui Ateniensibus lege scripsit, nullam poenam statuit in parricidas, nu idio censes cui Ateniensi liquisse patrensum necare, Julius ita sane non censeo, at quam obre solo nullam poi parricida statuit quia nemo atheniensi sunquam post hominum memoriam patrem suo quidera nec ille vir sapientissimus arbitrabatur quenquam postea tam in humanu scelus esse. At profecto, aliud est patrum sum necare, longi aliud servum scelestum capite punire, illudenin turpissimum scelus, hoc supplicium justumst, olin ius patri familias non modo servos, sed etian libro suos interficere, eius re exemplum memoratur, titus manlius torquatus qui filium suum cor exercitum necari iussit, quia contra imperium patris quoste pugna verat. Sane, pater crudelis fuit mandius, sed illo supplicio severissimo, ceteri milites de terre bantur neoficium de sererent. Aemilia notunst veteres Romanos, et ierga liberos suos crudeles fuisse, nec vero quis quodie exemplum sumit ab patre crudelissimo. Orontes, et etiam nunc patri licet infantem sum invalidum in montibus exponere. Aemilia, pater qui infante ex possuit ipse nacandus est, non et alis pater tibiui deitur cruce dignus esse? Iulius, certe, pater ta in humanus, seu ere puniendus est, nam qui infantes in validos est mos anticus, atque crudelis, alii nunc sunt mores. Verum, hominem liberum cruci figre non est mos Romanorum, id supplicium in servo statutus. Aemilia, ergo qui infantem sum debilem ad feras exponi iusit ipsad bestias mitendus est qualis hominibus celestis orontes et cum Christianis istis, qui quenda hominem judaium danquam non Deum adorant, Deus veteres Romanos derident, in convivis suis sanguerum manum vibre solent ut rumor est, Aemilia, non omnes veris sunt rumores qui afferuntur super Christianis. Fabia, nec infantes expositi pereunt. Alin silvis abipsis feris aluntur, alin veniuntur a pastoribus, qui eos cum liberi sui seducant. Orontes, sicut paris, regis priami filius debilis, quia quia servo regis fido, in quo dam monte prope urbe entroi expositus ad Cornelius opus non est inquit vetus exemplum graeco afferre cum complure is fabula in arrentur de Romanis puris quid asservati sunt ceterum fabulam existi, nec in nindebilis fuit Paris nec fidus servus priami nan rex e imperaverat ut pariden interficeret et quid quid dominus imperavit servo faciendus orondes idle servus non puniendus sed potius laudandus fuit nam quita paridens servavit eum qui post Helenam femen omnium pulcherrimam, a marito Menelao abduxit Paula Non tant in iure laudandes censes Orontes Quod Venus vadit in iuria non est <laughs> Sane laudandus est illa juvenis qui non modo femine illam pulcher ma du creausus est sed etiam ambiles fortissimus fuit qui et multo salios hostes et ipsu aquilla occidit hic poculum tolli toronte et exclamat we fortissimus quisque we omnes femina imanda eh? <laughs> gaudiamus atque amemus juvenes sumus ut paris non senes ut priamus rex troianorum aut nestor dux graecorum senex qui ad non annum vixit quis quis femina samat pocrum tollat et bibat mecum nunc merum bibendumst cornelius tacendus non bibendum iam nimium bibisti quense o te unum tantum vini bibisse quantum nos omnes vel potius alterum tantum orontes vos igi dorbarum bibistis nunc nimiuius vini bibere possum vale ad quis quis vinum bonamat. vivat bacus, deus vini vivamus omnes et vivamus, vocula funditus exauriamus, eh? Pala, iantace, satis est, non et te buta dita bo usquad mala fabulari, sane pudendust. Oronte saute, simlat quae poculum sum funditus exausit, adae miliam versus, omnes me interpellant in quid praeter te milia et tu tam bulgrais qua Helena ae milia et tu tam rusticus quam paris qui inter rudeis pastores educatus erat nunquam mores urbanos didicisti rustice nimium pota visti ebrius es abstine in mano a me, orontes iterum poculum tollens, haec cantat. Quis quis amat valeat, pereat qui nescit amare, mis tanto pereat quis quis amare vetat. A Emilia, nolmus istas nugas audire, ebrius est, orontes negatia se sebrium, at quin lecto surgens aliud carmen super femina falsa et infida cantar incipit, sed prius quam finem facit sub mensa labitur. Duo servium et riclinio auferunt, at quin cubiculo ponunt, tum estem super eum iam dormientem sternunt.